Kalpasan ti upat a bulan, balay nga naarestar iti may sa alakay, nga managan iti Domingo Ridor i Riodil. 62 ti tawen na nga agday iti sitio nagtupakan Barangay Pudok, San Vicente, Ilocosur. Kapuanan iti kaso nga frustrated murder. Naaresto ni Ridor iti may kalima nga aldaw daytoy nga bulan. Iti mismo nga pagtaengan na ni SPO por Rogelio Dabalos, Chief Invest iti PNP San Vicente, iti nakapatpatang iti press corps mainaig iti daytoy a kaso. Criminal case number 6843-V. Kinyat nagni Judge Cecilia Corazon Dulay Artiog iti Branch 21 Regional Trial Court Tibigan City. Sindang nga mismo first kasinda panggap ti dajay ikat nga natakaw kasi so nga tayo ti suspect dati Domingo Riodil nakapanuno matitihang na siya at pinaltogan na di kasinsinan. Yung kasi na po dyan sa nga natay dajay maipagarup nga iti masuspetsaan ni Ridor, ket pinaltugan na iti mismo nga kasinsin na, amanagan iti Jose Riodil i Ridor, karubamet lang iti biktima, babae iti armas a bagsyat, iti may kalima nga aldaw iti bulan iti Septembre, iti napalabas katawen, ken maipalagip nga iti biktima ket paralisadon, ken iti suspek ani Ridor, ket mawayawayaan nga makarwar, babae iti panagpiansa na iti 200,000. Para iti press corps, Ryan Pardo.